Сәлам Ермон һөйүсе ҡыҙҙар, малайҙар. Вәғәҙә итеүебеҙсә, беренсе турҙа ҡатнашыусылар менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Мин Алмас Таһиров һеҙҙең менән бергә киләһе 4 бәйгесенең сығышын күҙәтергә әҙер. Башлайыҡ! Дуҫтар, тәүҙә беренсе турҙың баһалама ағзалары кемдәр икәнен иҫегеҙгә төшөрөп китергә рөхсәт итегеҙ. Венер Камалов, Башҡортостан Республиканың атҡаҙанған артисы, Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры. Илнур Рамазанов, йәш йырсы, халыҡ-ара конкурстар лауреаты. Гөлнара Хәлфетдинова, шағирә, журналист, Башҡортостан һәм Рәсәйҙең журналистар союзы ағзаһы, Башҡортостан ҡыҙы журналының әҙәбиәт бүлеге мөдире. Аңлауғыса жюри ағзалары үҙ яуаптарын нәҡ ошо конверттар эсенә һалып барды. 3 яки 2 яуап ыңғай булған хәлдә бәйгесе икенсе турға үтә. Силәбе егете Артур Аскаровтың да яҙмышы бына ошо конверт эсендә. Уға 12 йәш, хыялы Элвин Грей менән танышыу. Сулпылар бәйгеһенә ул күрше өлкәләрҙә лә башҡорт балаларының Ермонға әүәҙ булыуын иҫбат итергә килгән. Уңыштар! Я ездил заниматься на вокал. В городе Челябинск у нас в том году начал заниматься. Уже потом в 2017 году на Новый год я спел на концерте. В Сулпыларе я надеюсь на победу. Артур, афарин, еріңді бик матур башқардың. Бұл ерді кеменен һайланың? Марьям Фаиловна Халимова. Афарин, бик ерді матур итеп ерлайһың. Башқұрт мөхитендә үсмәһәлә, тырышып, ҡурҡмайынса, башҡортса килеп шунда йырлап тороуың, әлбиттә, афарин. Башҡорт хәрефтәрен дөрөҫ әйтеп еткермәйһең әлегә, тырышырға кәрәк, күберәк уҡы һәм киләсәктә бирешмәй гел алға бар, яраймы? Ярар. Үҙеңде бик ҡыйыу тотаһың. Үҙеңдең йырыңды башына аҙағына тиклем йырҙың эсендә булып, бер ҡайҙа ла сынапта сығып китмәйенсә, фонограмманың һуңғы нотаһы яңғырағанға тиклем һин образда булдың һәм был бик маҡтауға лайыҡ. Рәхмәт. Бына хәҙер һиңә яҙабыҙ. Үтәһеңме, үтмәйһеңме? Артур, афарин, жюри ағзалары һинең сығышҡа битараф ҡалманы. 2 ыңғай бал менән икенсе турға ла үттең. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Әбйәлил районынан Айгизә Вәлиева. Яратҡан йырсылары Гөлназ Асаева, Алиса Кажекина, Саида Мөхәмәтйәнова. Айгизәнең хыялы диңгеҙ күреү. Мин бөгөн Ҡарасай ҡыҙ тигән башҡорт халыҡ йырын алып килдем. Миңә был йырҙа әсәйем һайлашты. Мин был йырҙы махсус Сулпылар өсөн өйрәндем. Ҡарасай һылыу ай ҡалпағың, яңы суҡланған саҡың. Ҡарасай ҡыҙға һүҙ әйтмәгеҙ, яңы йоҡлаған саҡың.
күрҙәрҙем. Ҡарасай кеүек матур ҡыҙҙар, һарғай тати күктәрҙе. Айгизә, афарин, һине шу хәтлем рәхәтләнеп тыңланык, бик ҡыйын йыр һайлаганһың. Йырлауы аны әлбиттә ҡыйын, темпты тотоу ҡыйын, әммә ләкин аранжировканы дөрөҫ эшләмәгәндер. Һиңә ишетеү аны ҡыйын булған. Һиңә киләсәктә уңыштар теләйем. Афарин. Рәхмәт. Бәләкәй генә ҡояш һымаҡ кына ҡыҙыҡай балҡып килеп ингәйне, беҙҙең студиябыҙҙы яҡтырып китте, шулаймы, егеттәр? Халыҡ йырын йырлап ебәргәс, тағы ла аптыратты. Шундай ҡатмарлы йырҙы шул хәтлем һәйбәт, матур итеп, моңло итеп йырланы ул. Телмәр яғынан да бик матур, дикцияһы һәйбәт, афарин. Бик матур, бик музыкаль ҡыҙһың. Шул тиклем менә һирәк осрай торған, һирәк ишетелә торған шундай ауыр халыҡ йырын һин бик еңел итеп шулай күтәреп башҡарып сыҡтың. Бының өсөн һиңә рәхмәт әйткем килә. Хатта шундай ул теге күп кешеләргә ауыр бирелгән вокалист урындарын һин шундай еңел итеп, матур итеп башҡарҙың. Һәм модуляция ваҡытында ла матурына итеп инеп киттең икенсе тоналистка. Тик саҡ ҡына аҙағында һин хәлең бөтә башланы микән, бәлки тулҡынланыуҙандыр, аҙағы саҡ ҡына етең кәрәмәйерәк ҡалды. Шулай ҙа бик матур башҡарҙың. Рәхмәт һиңә. Рәхмәт. Үҙебеҙҙең эйе һәм юҡтарҙы ошо конвертҡа һалабыҙ, уңыштар теләп оҙатабыҙ инде. Айгизә, һине ҡотлайбыҙ. Икенсе турға әҙерләнә башлаһаң да була. Ә беҙ дауам итәбеҙ. Киләһе конверттың хужаһы кем икән? Баймаҡ ҡалаһынан Ынйыгөл Ғәббәсова. Уның яратҡан дәресе тормош һабаҡтары. Буш ваҡытында бешеренергә, ҡул эштәре менән шөғөлләнергә ярата. Егор Крид, Гөлназ Асаева йырҙарын ярата. Мин бик йырларға яратам. Музыка мәктәбенә йөрөйөм. Мин балан йырын башҡарам. Ҡара урманы һары ялан, ҡойола ҡыңғырауҙар, мәгелеләй ҡыҙыл балан, ҡайырып һындыралар. Әсә күңеле илап ҡала, ник уны һындыралар. Баландар бит ҡойолмайҙар, ҡойола ҡыңғырауҙар. Баланды өҙәләр бит, ептәргә теҙәләр бит. Яҙып илар саҡтар була, үҙәкте өҙәләр бит. Ҡолаҡта сыңлай һаман, өндәшә кеүек әсә. Ауыр саҡтар бик күп була, түҙергә кәрәк бала. Ҡолаҡта сыңлай һаман, өндәшә кеүек әсә. Ауыр саҡтар бик күп була, түҙергә кәрәк бала. Беҙҙең башҡорт эстрадында бер йырсы бар, Айгөл Муллагилдин дигән. Һин шул йырсыға оҡшап та тораһың, йырлау манерыңда шуныҡына оҡшаған. Әммә ләкин бына фальцетҡа күсәһең, бит, ноталарың йөҙә башлай. Һин вокал менән, уҡытыусы менән шөғөлләнәһең, бит. Музыкаль мәктәпкә йөрөйһөңдөр, бит. Йөрөйөм. Бына күренеп тора, әммә ләкин һиңә вокал менән шөғөлләнер кәрәк артабан. Уңыштар һиңә. Йыр, әлбиттә, бик матур, һәм һин уны бөтөн күңелеңдән кисереп башҡарҙың, һәйбәт итеп башҡарҙың. Тик бына әле һинең үҫмер сағың, әле тауыш урынына ултырып бөтмәгән, шуға күрә уның менән бик һаҡ ҡулланырға кәрәк. Сөнки бындай осраҡта тауышты боҙоп ҡуйыуҙа бик мөмкин. Мин дә, егеттәр, һеҙҙең фекерҙәр менән килешәм. Икенсе яҡтан мин шул хәҙәрем һоҡланып, ҡыуанып ҡарап ултырам. Мына ниндәй береһенән береһе матур
һылыу ҡыҙҙар килә беҙгә. Исеме лә шундай матур, үҙе лә сәхнә өсөн генә яратылған кеүек ҡарап торһаң. Үҙе һомғол, үҙе һылыу. Матур йырланың, әммә йырлаған саҡта ниндәйҙер бер эске үҙеңде сикләү тойҙом инде. Һәр ваҡыт иркен бул. Башҡалар нимә уйлай, нисек уйлай, нимә тип ҡарап ултыралар тип уйлама. Онотолоп китеп йырла тип мин һиңә шундай кәңәш бирер инем. Үҙең булып ҡал һәр ваҡыт. Уңыштар теләйбеҙ һиңә. Рәхмәт һиңә. Өнйөгөл, киләһе йылда һине көтөп ҡалабыҙ. Ә минең ҡулымда бөгөнгә һуңғы конверт. Һәм уның хужаһы, Йыйансура егете Дарислам Азнабаев. Уға 6 йәш, йондоҙҙарҙан Фәрхәт Ғәйнетдинов «Бирешма» сериалының геройҙары менән танышырға теләй. Бөгөн Дарислам ниндәй йыр әҙерләне икән? Әйҙәгеҙ бергәләп ҡарайыҡ. Мин һалдат кейеме менән килдем, сөнки ерҙән һалдат атлай йырын башҡарам. Мин һалдат, шуға мин ҡурҡмайым. Ерҙән һалдат атлай, туған ерҙе һаҡлай, ерҙә яңғырай һалдат йырҙары. Ситерҙе ятһынып, ҡорсоҡтай талпынып, туған яҡҡа ҡайта уйҙары. Ситерҙе ятһынып, ҡорсоҡтай талпынып, туған яҡҡа ҡайта уйҙары. Һайтва, һайтва, ҡабылға ҡарама. Һайтва, һайтва, ҡара тулыға ғына. Һайтва, һайтва, ҡабылға ҡарама. Һайтва, һайтва, ҡара тулыға ғына. Һайтва, һайтва, ҡара тулыға ғына. Һайтва, һайтва, ҡара тулыға ғына. Бик етди егет булып сыҡты беҙҙең Дарислам, шулай бит. Ниндә етди йыр йырланы һәм еренә еткереп, урынына еткереп, матур итеп башҡарҙың, ысын һалдат һымаҡ. Афарин һиңә, ҙур рәхмәт бында йыр йырлағаның өсөн һәм дөрөҫ, матур итеп башҡарғаның өсөн. Мына һин үҙең дә шул хәтле матур итеп тоттоң, йырға саф тора киләһең, үҙең кейемең дә матур. Мин уйлайым, киләсәктә лә һин шундай тоғро, үҙеңдең илеңде яратҡан егет булырһың тип уңыштар һиңә. Рәхмәт. Дарисламдың йырлауы миңә лә оҡшаны. Бына был исмаһам сынъяһау бер номер. Образы ла уйланған, кейеме лә. Үҙен нисек тотоп тора әле, бер ҡымшанып, йылмайып ҡуйманы. Йырлап бөткәнсе шунда ниндәй алған, шулай торҙо, шулаймы? Йыр бит шунда, етди. Әйе. Һалдат йылмай бирмәй инде. Образға инә белдең, афарин. Рәхмәт. Ярай, уңыштар һиңә. Бөгөнгө сығарылыштың 4-нсе сығыш яһаусыһы Дарислам да 3 эйе яуабы менән 2-нсе турға үтте. Киләһе сығарылышта ла 1-нсе турда ҡатнашыусылар менән танышыуҙы дауам итербеҙ. Һәр йәкшәмбе сулпылар сыңына уяныуҙы көн тәртибенә теркәп ҡуйығыҙ. Ә мин, Алмас Таһиров, һеҙҙең менән киләһе аҙнаға тиклем хушлашам.